Bhí an airg a riomhanál ina gné táhachtach go híal winter Chonamara. An seo litir ard caiisiil, tá na sean traidisiún agus móna ebre nua aimsre ach níomh le chéile chun thucarí na Agallamh a thógáil. Bhí na Jo ó Conghaile ó bhuireas teo an scéimdom. Seirt a gceist ná cheirdeanna go Dhaoine a bhhainnis le Chonamara agus le iarra na Agallamh go mórmór go méid is nána go chéanna machchanse. Agus tá cumann ar na Agallamh a gagrú an na haibhre se. Sé bhainte ag muireas leis go Colm Ó Maolchiaráin agus Saor Báid a gobarig muireas. Agus mar sin tú go na Daoine na heileanna isteachchan se le haid an cheirdeolamann se, mai allar na gurt a tarlan se. Colm Ó Maolchiaráin, Saor Báid agus múinteoir na céirde. Ó hesa suairt an cíle le leagan agus an from an bháil áil agus anna dhearmach sa le chéile agus múnla báid suas agus dhéana. Tá an scéim chéine ag dul rá ar scála níos lú i Leitir Móir Chonamara. An seo tá trúraigh tréáil fí stúr Jo Ó Ráinne. Ben is smúl sír a hart, mai dingar. Stærsti kjentprosjekt. Där och det var även någon som var en släpp av det. Jag hade baint det med det. Så jag får tjäna sin släpp det problem. Sen tar det så det måste skynda sig själv. Mar thura ar an ggóid brú idir chum an thucarí na Agallamh údarás na Gaeltachta, muireas teo agus ciste chlár Horizon. Tá seanna chéard an téirbád a múine agus scéim fostaíochta pobal fi lán teol. Leasa nó Tína Leitir Móir Chonamara.